Sa lähed või? Kui suures kasvad? Kuhugi välismaal elama? Kui sul on valida, kus sa siis lähed? Ma mäletan, et ma lahkusin Eestist taasiseseisvumispäeval, kui väljas lehvisid lipud ja ma olin teel lennujaama. Vist umbes sellise mõttega, et ma kunagi tagasi küll ei tule. Meil ei olnud kunagi plaan, et pakime asjad kokku, hüvasti Eesti. Me läksime lihtsalt seiklema, matkama, sukelduma. Ma arvasin, et kui ma väljendan, et mind huvitavad naised, et I'm gonna drop the big bomb, kedagi ei huvitanud. Ma olen muusik, laulja, ma olen gitarist, produtsent, pianist, ma olen toidukuller. Ma olen ka eestlane, kuid see ei tule mulle esimesena mõttesse, kui ma ennast mingisse kasti olen. Ma olen ka eestlane, et eestlane võib olla ka selline nagu mina. See on minu väga sage kogemus, et ma olen enamus ameeriklaste jaoks esimene eestlane, keda ma olen kunagi kohanud. Mina olen siis nagu eestlaste stereotüüp siis neile, et ma pean nagu Eesti lippu kõrgel kandma, et olles nagu tore ja hea inimene. Ja siis tuli üks kommentaar. Soovin sulle väga palju õnne, Tuuli, aga loodan, et su mees sureb sinna, kus ta pärit on. Ja selliseid inimesi on Eestis palju. Ja kui eestlaseks olemine tähendab seda, et millised partnerid mul on ja mis rahvusest nad on, siis see ei ole see Eesti, kus ma tegelikult tahan hetkel elada.